Inki osundokerete isiko iga iga? Eh? Osoro, inki oberete buna omonto ochandegete iga? Mbuya naratimoka ekero. Kwaratimoka? Siku hizi oborire nisiko iga iga bore osoro? Eh? Embeo nare goakwa gati naroche buna nasundokia. Korwa nakorangeretie ng'a narosirie endagera, inki ogokora iga iga? Yaani nkare ngotete ngotebie ng'a endagera eye yayire. Ah, tinyigweti kwanza ndagere mbuya ande. Inki otaigwereti koragera osoro? Moiso onde botuko toragereti, ngatuguta obokima obogima. Nomanyete ng'a ebituma ngotonda, nkaragera inche bweka, maambia tonyweti rongori, ngaitera. Nomanyete esukari nkogora eduka, osoro, rero nakorangeiri oragere. Bono amagoso okombarera ase ogotaragera? Eh eh, osoro. Erasima ndagere omanye koragera? Inki ngokoru inki nkorugera endagera togongania narosie endagera Togotiga inse rende, ime? togotiga. Ekero okorora tindaragera igo tindaragera. Amang'ana bono obwate osoro. Ah. Eh, botuko toro tobwati, okechete iga gokorara ake igo gwachakire korota, gwachakire gwekwania. Ng'aki bono Gwekwania gento okogokora? getiga ebinto Okwarwarire ebi. obongo? Ah. Osoro okwabasokire omoto? Gesare. Banto omanyete batari koragera na ebanto chibarimo. Eh? To- Onya to- goitera endagera iga tindi gochi kogokigwa naende kabere. Nyetige tokori. Gose Rirorio ng'anye korwa nyomba iga aria Tiga osoro. kontebia ebinto bitaiyo, Eh. ng'a ng'anye korwa nyomba iga aria. Bono ogotaragera ogo okoragera gose no timwati oboruya okoragera gose otaragera. Konya kare nki gwakaragereire saii tori koragera? Omonwa oria nakaragereire nonya ntari koragerera saii. Gose bono stress ya kemunto obwate. Tiga okombori kwansa ebinto bitaiyo. Stress stress. Omonto ekero atari koragera tari koragera. Kwansa Kora iga, okombori ebikori eh, bia kemonto kemonto togotiga kitu nare gani. ka amache ya abanto babere, eh, onye tori koragera, gwatiga nare ka ayane inche naragera nakora. Korwa rero Timbwati kwarambori, besa riko nkogwesa. okonya konyogerera ase koga ase ntimogete, kwarambori korwa rero ng'a nkoragera ore Nkayia ogocha tokoragera. kwaragera ntai nkomwang'a okogenda kwaragera. Mbuya ande tindi koragera. Nkayia okoragera buna kwomire Tintaeti omonwe pa. koragera. Oche buna ometie omonwe pa. Noma noyo Eh, one. orarege iga obe buna omonto bw'okimwa abanto batebe kwakure. Ninkute ogotigara otabwati. Naende inche totebie mang'ana ake omonto korwa rero, ebikori bitaiyo. Omonto onyuomire ng'ai ngochi ko ngocha gotwarera estress ya omonto onyuomire. Naki igo orwarerete kemunto akanyuomwa kemunto one aroche moiso onde okorwa roche. Gose inse obo are koira amache gose mwa makumba. Naki Osoro, naki otari koragerera? Naki otari koragerera omogaka? Pore, pore, pore aye, ikaransa igaa ng'ai ogochia, pore. Nkongechi ore. Togotiga ngotebie pore, pore nkore Nkongechi ore. Pore, pore ntaye ngofungire mpaka eyanga. Naki otari koragerera? Osoro, pore, pore nabo biakabeire igo nkwataete kemunto anywe eh. Takomboria amaswali. Ah, bono Rigia iga. egento ekeng'ao okomboria. Ngento ki otete nkoboria? Bono kemunto nere konyora excuse otete gonsereria, eh? Gogoseria Bono, gento ki? bo- bono nseri rende rigia omonto omong'ao nseri. Rigia omonto omong'ao nseri korwa iga iga, eh? Rigia omonto omong'ao. Onya konyokerera igaa bosa aye bono. Eh? Tiga gonchanda. Yaani naki ochandekete Tiga igoro gonchanda. osoro. Gose enyomba nere aria nendagera nere otagosoa iga aria obere oragere otige konya Karatiga gonchanda. kemunto kanyomirwe ninki okorurokia? Gose onywomirwe mbuya tokogoka. Yaani enkoro echiete ime ng'a bono totagete koragera Inche tari mang'ana ake monto inche tari aro inche na omonto ntimogete nkwake chisabu chiane ase kogoka bono. Sabu ki? Chisabu chiane. Yaani imete ekina ki ekorurete gaki makumba. Omanyete nkonya koirorera ore ebinto ebio. Igo bono makumba amwete konywoma kemunto yaani makumba akogochia nyomba osoro. Nabugete makumba na omosani ogo naende Ago- namaete nkwabwate Naye naye abwate ogo- agochia nyomba Agochia mokana ning'o? nyomba. Mokana ning'o? Nkemunto gose, oria kware gotebia monsereri Saturday gose nkemunto eh? Ogochiire nyomba naki bono oigwete, ng'aki gaki makumba na omong'aini. Nonya okoiroka omonto omong'aini na omong'aini, osarerete bono Kenda rende naye onywe omwo. osarerete, Kenda- ndete origie omonto orete iga iga onseri. Eh? Kenda rende naye Rigia onywe omonto omwo. omong'ao oreta bono, Ah. excuse ngere ki ogonseri? Mekono bosa. Kwanza nare komanya chinywomo nabo chire iga inche tinarenge koyu kebwatana mang'ana a nywomo. Oo. Chinywomo ebikori bosa. Eh bono nonda. Konya kwa Nonda mentally amenyete distress. emiaka yonsi bono osoro. Gokotaka ogende nabo okogenda in fact. Ngote yaani mpaka totare na enyomba nonda. Ng'enda ii. I'm here to stay. Nyonye nyonye. Eh. Yaani osarerete. Otori koragera. Bono ng'a Nche mbae- nitokorwa? Nche mbae gose nkoigwa buya. Okoruseirie eburden. Eh? Gose okoruseirie eburden. Igo ng'a Kware nigo konyuoma torikorwa? abakungu babere ng'ai kwarenge kobabeka? Abakungu babere aye orengereretie. Gose konya gwanseririe omorete. Onye ntakong'ete osore gose konya gwanseririe. Ngoseri. Nabo orengereretie ng'a Nyasae nkogoseri narenge? Eeh! Yaani ekero okoumera kemonto rikori kwamotebia ng'a otete gonseri. Igo oroche ng'a sana naye chinguru chiao chiagerete ogatiga Ira. kogoseri. Kira gochia aria, yaani egento eki gekoromete toende aye oragere gaki Tiga konkuna. Toende aye oragere omogaka, Aye pore, baba aye. pore nabo biakabe, pore. Otakorigia egento ogokora ekeng'ao, Pore. onye toigweti gokora kende onde orare. Pore. Otakwenda nonya nyomba orare. Toende oragere. Otige ebitina ase kogaa. Toende oragere Omonto omogaka. otimogete, tindi koragera nagokwanire. Otimogete ase ki moka gochia oragere? Nonya chinguru chiakoire nonya mogondo naki togocha koenda. Bono timanyeti nki onya gokwanera, mogondo ki? Nkogenda mogondo chi Gaki ni. nakoneire. Yaani osarete bakogotebia emeki ng'a kemunto onyiomirwe. Sorry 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 toende oragere aye. Rwa. Inki bono osarire? Ogende gochia nyomba. Konya gonseka ore buna egosori igo osange nakogoseire bosa Inki asa. bono orangose? Ngokobwakana Mbire ore. nkarenge kwangosera Tokobwati naende kemunto igo gochia mwa ase makuru. ki ke ase ki nkogenda korwanerera kemunto mwane? Buna mwatete kondwanereria mwane, eh, aye tokore iga, toende oragere tiga estory enyinge omogaka. Nabo biakabeire, bono rigia aye omonto omong'ao, orete iga iga monseri, ng'igu buna ntaigweti, Naende ng'igu omanyete buna buya ntete buya, koigwa, nori otete. eh, ng'igu buna ntete koigwa. Mogaka, Igo ogwete oserigwe naye. Inche gaki ng'ai Ogwete ngochia? oserigwe. Aa mwane, forever and ever, mabaka koumiete, toende aye oragere. Tiga ngotebie ekeene naye kwarategerera. Inche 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 nabwate omopango bwa ogoseria. Nkwabwate omopango? Bono inche ngokwana gose naye? Bono nki ntagosererete naende ogotebia ng'a ase karuga. Ogotebia omonto ache ne chianga mwaye. Inche tinana komo- Chikomenya. Igo ebinto biria bono ngo naro gogotebia. Osoro, oso, toende aye omogaka nyomba. Inche tari mokungu mo Pole tari lakini mokungu kabere rende, natagete. Inki gwatagete? Inki gwatagete omwana? Eh, osore omwana ntoche tonyore, naende oranyore eproblem naye buya buya nagotebia, nagotebia oranyore eshida naye kemonto ki mwaminyokaneti nki atatwarereti omwana oyo ogo, eh, aye tata. Toende aye oragere onyore chinguru omwana ngorosie. Ngochandeka rwa, Toende bono. ngochande nyomba koragera. Toende Tiga bono. ngogonchanda. Nki orakore? Ore iga gochete kondama ng'a emechando ninche. Ochete origeretie chinchera chiokondama tiga mbwatokere esati yane mbuya ere. Mbwatoke inde buna mbe buna nde igo. Kwanza aye kwa ntige buna nde iga aye. Chindagera echio okorosiga chioria. Oroserie abwo otagete. Nonye egari inche bono nyomba. Ntete ndagere ntware nyama buna echi ya kemonto. Ntete ndagere ng'ora asinini. Nora, nora buna otagete. Nonya noro omobweka naende omoetani tinchareti. Nabo okokora buna otagete. Ake igo. Eki okore buna otagete. Kiri abwo Inche nkori no- naende ng'ende echisese. Kiri iga abwo kanya Tiga gonkuna. Timoka abwo. Genda gochia abwo. Naende ochie orore kwana ndire orare ndigerie ndigerie egetanda ekeng'ao nabe mbeke nonya na ero. Kongu mochete ense eye gochanda abanto tu. Mochete korigia emechando, moche ebitina bosa. Omonto gokirete igaa, eh bono amagoso atoke nache nakire isiko ng'a naende ne chindagera okong'a okong'a oko okonyegera ng'a tincheti koragera. Tokoenda orie, orie onore, onoreranie obe morito onye gotagete. Ekono ki bono, omonto nomenya igo, nare komanya nabo igo ntare koba nonye buna Paulo nkorere Nyasaye. Kanga bono ntoregete gochindengeretie obogima bwa igoro, bono nsa nchandegete na igoro maybe inchi gochandeka gose no shetani, ah. Kono bosa.